بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Manar Sawah Sianik talatak di Kota Solok, supayo nak jauah kito dari panyakik, taruihlah zikir jago lalok. Ko indak marokok sakali jago lalok. Batambah panyakik. Lai sehat se ibu-ibu, bapak-bapak? Na'udzubillahi, bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah ulaika lahum uqbad dar. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum. Fa ni'ma uqbad dar. Sadaqallahul azim. Artinya, aku dan kita semua berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan orang-orang yang bersabar, dan orang-orang yang mendirikan salat, dan orang-orang yang sanggup membalas kejahatan dengan kebaikan, mereka itulah mendapatkan tempat terbaik di sisi Allah. Apa tempat terbaik itu? Jannatu adnin yadkhulunaha. Sorga Aden yang masuk ke dalamnya orang-orang saleh dari bapak-bapak mereka dan pasangan-pasangan hidup mereka dan anak-anak cucu mereka. Ketika mereka telah masuk di dalam, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Malaikat juga masuk dari setiap pintu sorga yang mereka tempati itu. Lantas malaikat itu berkata, "Salamun alaikum, selamatlah kamu, bima sabartum, kamu mendapatkan tempat terhormat ini karena kesabaranmu menghadapi segala cobaan hidup di dunia." Al-Quran, Surat Ar-Ra'd, ayat 22, ayat 23. Ar-Ra'd itu bahasa kitanya petir. Bahaso Minangnyo patuih. Lai dapek dek apak-apak, ibu-ibu, pantun patuih ko? Ha, bialah ambo bacoan malam ko. Guruah patuih panubo limbek, pandan tajamua di subarang. Walaupun baratuih dicarian ubek, urang rumah batamu mangko sanang. Ha. Iya kan? Jadi, ati nan paliang sanang tu batamu jo urang rumah. Jan jo urang rumah urang. Ya kan? Tu. Itu badoso awak. Nah. Jadi, ada dalam Quran surat petir atau surat patuih. Nah. Artinya sudah kita bacakan tadi. Kaum muslimin yang dihormati Bapak Pengurus Masjid Al-Manar dan gabungan jamaah seluruh masjid dan musala yang ada di sekitar ini, juga ibu-ibu dari Muhammadiyah Aisyiyah yang ikut pada malam ini memenuhi undangan Masjid Al-Manar, mungkin melalui spanduk saja, karena orang yang di spanduk ini mungkin sudah berkali-kali dilihat di YouTube, baa bana bantuaknyo nan asli. Ha, kan itu. Atu mangko datang malam kini mancaliak bantuak ustaz. Ya kan? Mudah-mudahan juo maamalkan kaji nan disampaikan ustaz. Jadi, dalam ayat tadi, poin-poin yang kita baca itu, siapa saja sih yang akan jadi penduduk sorga? Nah, ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, ingin ndak masuk sarugo? Nah, ado urang mukmin nan gak malang. Nyo urang baiman, urang mukmin, tapi malang saketek. Baa malangnyo, kutiko ditimbang doso jo pahalo, barek dosonyo. Ah, ternyata itu dulu masuk neraka. Disapuahnyo sarupo perak, baru nyo kuniang sarupo ameh. Iya kan? Ah, itu namonyo transit di narako. Lai lanteh angan? Ah. Ambo yo ndak lanteh angan. Bialah lansuang sajo masuak sarugo. Samo-samo kito cari itu malam kini, yo, Bu. Nan salah-salah nan lalu, kito ubah lai. Karano maso awak ko kan tigo. Pertama, masa yang lalu jadi kenangan. Yang kedua, masa sekarang kesempatan emas. Selagi kita masih hidup. Masa yang akan datang itu masih teka-teki. Kenapa begitu? Saya yakin Bapak Ibu yang datang malam kini, bara isi dompet terakhir, tahu ndak? Tahu kan? Ha, bara isi dompet. Kalau urang padusi ado bapuro namonyo. Ha, tahunyo isi puronyo tu. Tapi bagaimanapun tinggi ilmu kita, pintar dan cerdasnya kita, setiap kita ini tidak akan pernah tahu berapa sisa usia kita lagi. Bisa sajo sadang mangaji ko, takaluak sajo itu, meninggal. Itu terjadi hari raya haji kemarin. Ustadz Marnis Marhum. Bahrum. Nah, beliau dari Tilatang Kamang. Sadang khutubah hari raya haji, meninggal. Ambo ragu ko nan bapiciang-piciang mandanga kaji ko, antah ka lalu lah, sambia duduak kan, antah lah. Ya kan? Nyo piciang sajo dek Allah salamo-lamonyo. Nah, ini. Jadi kita ndak tahu ini. Berapa usia kita tinggal? Mungkin setahun lagi, mungkin satu hari lagi, mungkin sebulan lagi. Labiah-labiah nan lah sagaek ambo ko. 70 tahun 2 bulan. Di HP saya ini, ibu-ibu, bapak-bapak, ado se innalillah mah. Urang nan samo pensiun jo ambo. Patang lah innalillah lo, cek. Iya kan? Samo na jo ambo, tahun 52 lahia. Ha. Jadi, urang-urang umur 70 tu lah rawan kematian. Dan itu ndak apa lagi kok mati. Karano lah jauah labiahnyo dari umur Nabi. Kok ado suami ibu umua 70 maningga, jan diratok-i juo. Kan? Biasolah lai. Ndak usah diratok-i. Karano lah gaek, lah patuik mati. Cuma Allah alun bakandak lai. Ambo kan lah 70 lo, wah. Lah balabiah pulo 2 bulan. Ya kan? Arinyo lah balabiah lo 2 hari. Eh, 3 hari. 4 hari lah. Ya. Ambo lahia 10 Juni tahun 1952, hari Ahad, tanggal 27 Zulhijjah tahun 1372. Jadi, ambo jo Hijriah, ambo cari seseorang, basuo. Kironyo ambo lahia bulan Haji, tanggal 27. Nah. Alhamdulillah, matinyo ndak jaleh lah. Ndak tahu. Ah, ini, kaum muslimin. Jadi, kita carilah tiket untuk masuk sorga. Sorga itu mahal, tidak mungkin kita masuk dengan amal yang telah ada ini. Nabi juga pernah ditanya itu, "Apakah engkau masuk dengan amal engkau yang banyak ke sorga itu, ya Rasulullah?" "Tidak. Saya masuk sorga itu dengan ridha Allah." Makanya Nabi itu menunjukkan sepotong doa untuk kita, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah." Jadi, kalau reda Allah sudah kita raih, insya Allah masuk. Ah, reda Allah inilah yang akan kita cari. Kalau ibadah, ndak akan bisa kita menandingi ibadah Nabi tadi. Kaum muslimin, Ustadz Ade tadi kan lah panjang ayatnyo baco tu. Di ibu-ibu lai apal ayat tu? Ah, kalau Nabi salat tahajud, salat sunat, rakaat nan partamo nyo tamatkan Al-Baqarah. Cubolah bayangan, Pak. Rakaat nan kaduo nyo tamatkan Ali Imran. Ha. Kok jamaah Musajik Al-Manar ko lah maikuik di lakang, lah barunguik-barunguiknyo. Pabilo lah ka rukuak ko? Iya kan? Sampai kaki beliau bengkak. Apa kata istrinya? Suami tentu sayang istrinya kepadanya. Termasuk istri Nabi. Sadang istri si Sambo lai sayangnyo ka inyo. Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Urang banyak kini nan banyak maupek ka inyo. Nan istrinyo tatap sayang. Ya kan? Ah, itulah seorang istri itu harus sayang suami. Kaum muslimin, "Ya Rasulullah, engkau itu kekasih Allah, akhlakmu dipuji oleh Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kenapa engkau paksakan ibadah seperti ini, hanya sebuah salat sunat, sampai kaki engkau bengkak?" Itu kata istrinya. Apa jawab Nabi? "Adinda, apakah saya tidak bangga disebut oleh Allah hamba yang pandai bersyukur?" Jadi, ini salah satu model syukur saya kepada Allah yang sangat menyayangi saya. Ya kan? Mungkin kok awak, Pak, para jamaah, lah dijamin masuak sarugo sarupo Nabi tu, ah, datang malaikat ka rumah awak. "Bu," cek malaikat. "Iyo, siapa?" "Ambo malaikat Jibril." "Ah, kaba malaikat?" "Ibu lah dijamin masuak sarugo, Bu," kecek malaikat tu. Ah, kecek ibu, "Baisuak ambo tempo sumbayang," malaikat Jibril. Ah, gunonyo sumbayang lai, masuak sarugo lah dijamin. Nabi tidak. Iya kan? Maka Nabi itu menjawab, "Saya masuk surga dengan ridha Allah." Nah, karena apa? Surga itu mahal. Tapi masuk ke sana tidak sulit. Iya kan? Dalam ayat tadi, kalau kita urut ayat itu satu-satu, ndak sulit masuk surga itu. Mudah. Bak pucuak dilancakan, bak pasang masuak muaro. Baitu bana masuak sarugo tu mudahnyo. Iya kan? Ah, coba kita lihat. Pertama ayat tadi. Siapa yang akan masuk surga itu? "Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim." Orang yang sabar mencari ridha Allah. Ayat itu kalau ibu perhatikan tadi atau ibu hafal ayat itu. Mulanya tadi sabar, terakhirnya juga sabar. Salamun alaikum bima sabartum. Engkau mendapatkan ini karena kesabaranmu. Jadi jangan dipakai istilah urang awak, Pak. Ado istilah urang awak, ado. Jan awak saba bana, saba tu ado batehnyo. Kalau saba bana awak, dari lutuik nak ka pinggang, dari pinggang nak ka bahu, dari bahu nak ka kapalo, basilanteh angan urang ka awak. Ijuak ndak basaga, lurah ndak babatu. Awak harus punyo bateh kasabaran. Itu jan diamalkan, Pak. Karena sabar itu, kata Nabi, ndak ada batas. Ya kan? Kalau Bapak Ibu ada jamaah kita meninggal, kita bawa ustaz takziah ke rumah duka, itu sering dibaca Al-Baqarah 153 sampai 157. Itu dua kali kata-kata sabar di sana. Innallaha ma'as sabirin. Sesudah itu, wa basyiris sabirin. Sesungguhnya Allah beserta orang sabar. Jadi, kalau kita sabar, ibu-ibu dan bapak-bapak, Allah itu selalu menjaga kita. Itulah basanda ka nan gadang, lah bagantuang ka nan tinggi. Ndak satu pun makhluk bisa mengusik kita. Ya kan? Jadi sabar tu ndak punya batas. Kalau dibateh, ndak jadi Allah samo jo awak. Innallaha ma'as sabirin. Kalau dibateh sabar tu, ndak ada ucapan kepada kita, "Beri kabar gembira lah orang sabar," gitu. Ya kan? Alhamdulillah, pemerintah awak, Pak, supayo kito sehat sadonyo, nyo luncurkan Kartu Indonesia Sehat. Supayo kito jan dibodohi, jan bodoh, nyo luncurkan Kartu Indonesia Pintar. Insya Allah, sajak Minang naiak ko, mungkin ka nyo luncurkan Kartu Indonesia Sabar. Ambo yo saba sajo, Pak. Awak ba-Honda, bamotor. Tu dibali jo minyak tu. Kok indak disandang jo Honda tu lai. Jadi sabar sajo awak. Maupek-upek na awak, kan banyak jo di media sosial ko urang maupek-upek. Itu mangarengkang di baliak bukik sajo nyo. Mambulalang dakek nan kalam, ndak ka didangan urang. Sadang partai PKS ndak nyo dangan urang. Itu lembaga mah, Pak. Duduaknyo di DPR. Ndak dangan urang lai. Naiak juo. Tanyolah jo Ustaz Ade. Ini bapak-bapak ini. Apo lai awak basorak sorang-sorang. Iya kan? Mancaraco, mamaki dalam HP ko ndak ado gunonyo. Iya kan? Mahasiswa bara banyaknyo demo tu. Iya kan? Jadi kita sabar saja. Ibu-ibu, bapak-bapak, pertama doakan pemimpin ini untuk baik akhlaknya. Sebab ado hadis Nabi babunyi, kalau rakyat ko lah rusak lo akhlaknyo, nyo datang lo dek Allah pamimpin nan rusak. Mungkin tiok-tiok awak ko paralu mamareso diri. Iya kan? Kalau orang itu banyak baik, pemimpinnya didatangkan pula oleh Allah yang baik. Iya kan? Jadi sudah tepat sekarang saya melihat ya, kan banyak muncul rumah-rumah tahfiz. Nah, nan paliang dakek ambo contoh cucu ambo dulu. Ado cucu ambo kini lah 5,5 umuanyo, masuk SD. SD Darul Iman. Ya, yang dipimpin dek Ustaz Elfisam tu. Surau TV. Ya. Biasonyo kaum muslimin di rumah kan nyo masuk alo apo ko dek abinyo jo uminyo. Ah, namonyo ko? Ayo. Jadi bisa mancaliak YouTube di TV. Ah, itu pandainyo mancari, Pak. Nan umua 4 tahun pandai mancari. Ya kan, ndak tantu dek ambo namonyo doh. Filem-filem robot tu, ah, apal dinyo namonyo. Iya kan? Ah, ruponyo urang gaeknyo bapikia, kalau iko ditonton taruih, bisa isi kapalonyo itu. Maka, diputalah antene ko dek apanyo ko. Rusak siaran tu lai, ya kan? Ah, nyo imbau sakali ka awak, ambo pulang mangaji, "Ntan, TV rusak, Ntan, cek, ndak bisa nonton lai," cek. Tu manga Asan lai, ini dibali abi ni, cek. Ajo bali dek abinyo, ndak bantuak tip ketek gitu, kotak-kotak ah namonyo tu. Tapi rekaman ayat Al-Quran sajo di dalam. Ah, ya. Quran murattal kah. Urang kari-kari sajo. Sekarang yang 4,5 tahun itu lah hapa dinyo surah Al-Fajar mandanga sajo. Ah, ini bapak-bapak. Arahkanlah anak cucu awak sarupo itu sadonyo. Iya kan? Nanti memorinya isinya itu. Kalau calon pemimpinnyo nanti, pasti pemimpin nan baik. Ko caliak anggota DPRD, nyo kari. Pasti dipilih urang bisuak baliak. Iya kan? Iya kan? Oh, anggota DPRD urang siak, baco Quran pandai. Iya kan? Eh, mau ibu-ibu milihnyo liak. Ah, itu. Ya kan, ini kan. Ambo ndak kampanye itu, dah ni kenyataan saja. Ya kan? Ko hari ka lampia lo ko. Ah, ko tahun politik le. Ya kan? Ini. Nah. Ya kan? Jadi kaum muslimin, ndak ado lai nan sahebat Al-Quran nyo kuasai di anak cucu awak. Nah, dan itu bermunculan rumah-rumah tahfiz itu sekarang. Mudah-mudahan ke depan, walaupun Datuak Marajo lah mati, nan saumua awak lah mati, Pak, mudah-mudahan timbul pemimpin yang baik nanti. Kini ndak lo naiak arago minyak ko kecek Pak Presiden, cuma menyesuaikan. Ha, itu, ya kan? Ya kan? Ya, menyesuaikan. Ha, kan ndak bawa saba satu. Ya kan? Ndak ado saelok saba lai. Ko indak pikiran sampik, kapalo angek, awak ndak normal, kan ndak saba. Kenapa? Mahal yang memberi rezeki kita tetap Allah. Murah yang memberi rezeki kita Allah. Ambo lah 14 tahun manjalang 15 lai pensiun, ndak ado kekurangan balanjo ambo. Bakau-bakau ka putuih, nyo undang urang mangaji ko. Kan? Ha, beko isi lo saku ambo baliak. Apa? Sia nan manggarak tu kehendak Allah. Iya kan? Banyak urang siak di Solok ko, Pak. Tapi digarakkan dek Allah. Undanglah Ustaz Ristawardi tu ka Musajik Al-Manar, kecek Allah. Iya kan? Kan banyak ustaz nan lain. Banyak. Tapi garak Allah begitu. Iya kan? Jadi kita ndak perlu cemas dalam hidup ini apa yang dihadapi. Sabar. Bu, batanyo ambo ka ibu, cek, ibu pernah ndak manggulai jariang di pucuak parancih? Nah, a rasionyo mangko gulai jariang tu ibu campua jo pucuak parancih? Lamak. Iyo. Alhamdulillah, lamak tu nan utamo tu. Tapi dulu nenek ambo, ambo tanyo, kami bainyiak. Ya kan? Kalau nenek nan padusi tu nyiak uci namonyo. Kalau kakek awak nan jantan tu nyiak antan. Ha, inyiak nan jantan. Inyiak nan padusi. Ha, kalau di Padang inyiak ko harimau tu urang. Ha. Ah, kato baliau, jariang tu kan pakai sagu. Bagi orang yang kondisinya beda dengan orang yang sangat prima kesehatannya, itu akan terganggu ginjalnya makan jengkol. Maka kalau digulai jo pucuak parancih, pucuak parancih tu maabihan sagu jariang. Ya kan? Kaum muslimin, pucuak parancih nan diambiak urang tu kan ditanam batangnyo. Kalau jaguang bijinyo, kacang tanah bijinyo, kalau padi disemaikan bijinyo di pasamaian, lalu nak sawah dialiahkan itu. Kalau ubi tu ndak, Bu, ubi kayu tu ndak, batangnyo nan dicancang sapanjang ko, sapanjang ko. Ah, tu dimatuakan ka tanah tu. Ah, nan ka lubangnyo tu, nan ka ditanam tu, ah, tu dilawehan, dilabuakan, dibanyakan tanahnyo, diagiah pupuak. Tapi ambo yakin, sateliti-teliti urang manambangan batang ubi tu, mungkin ado nan ujuangnyo ka bawah. Indak tu, indak batangnyo nan ka pangka nan tabanam doh, ujuangnyo. Iya kan? Tapi lai temponyo badaun, acu itu sabanyo parancih. Kalau tibo di awak tu kapalo di kabawahan, ko lah mabuak. Nah. Ah, nyo bataruak badaun. Diambiak ka gulai jariang, lai tempo nyo badaun? Ndak. Boleh kita perhatikan, setiap dipetik, ya kan, daun ubi kayu tu, ah, 3 hari sudah tu caliaklah ka sinan. Nan ciek dipetik tu tumbuah tigo cabang. Ya kan? Tigo cabangnyo, Bu. Ah, dalam cabang tu beko barantiang, batambah banyak daunnyo. Ah, model itulah kalau urang rajin bainfak, Pak. Kan lai baisi katidiang nan jalan tadi? Lai. Nyo ado lo nan purak-purak lalok kutiko katidiang tu lalu di nyo. Itu se. Ya. Ya kan? Nan ma nan talalok tadi jalanan liak. Ya kan? Jadi infak begitu. Dikeluarkan 10.000 akan dibalas oleh Allah 10 kali lipat. Samo jo pucuak perancih dipatah tadi. Patahannyo tadi tigo cabangnyo, tumbuah rantiang, rimbun daunnyo, batambah tinggi. Alah salasai musibah dapek dinyo? Alun lai. Lupo urang punyo ko mamaga, ah, nyo makan kambiang. Kalau bungo-bungo nan lain, Bu, dapek di lidah kambiang, lidah kambiang tu baracun. Bisa mati bungo tu dinyo, tapi parancih ko istimewanyo. Semakin dimakan dek kambiang, semakin rimbun daunnyo. Iya kan? Abih ko lah tinggi juo lah rimbun bana, angin mamuta lai. Tibo angin dari sinan, manjondong badan kamari. Tibo angin dari siko, baputa badan ka niak. Tibo angin limbubu, nyo gisa sabalik. Acok baputa-puta batang parancih tu. Tapi karena dia sabar, ya kan, tidak mengeluh, batang baputa, urek manggarik. Urek manggarik, tanah maranggang. Tanah maranggang, mudah urek mancari makan. Makonyo parancih nan acok dioyak angin, itu gadang isinyo. Cubokanlah eksperimen. Iya kan? Tanam parancih tu di pot bungo, bawa ka dalam biliak potnyo tu. Agiah nah pupuak ndak ka baisinyo tu. Iya kan? Jadi, apa saja musibah yang datang, minyak naiak, sudah tu naiak lo bareh, naiak lo lado, naiak lo bawang, iya kan? Ambo kalau lado jo bawang jo lobak maha, ndak baa doh. Ibo wak jo petani. Petani tu, Bu, ndak ado nan mampan alat kecantikan dinyo tu. Diagiah kaki hand body, bisuak lah bakurideh lo liak. Baitu, masuak lunau. Diagiah muko badak Avon, bisuak lah bapaneh lo lah dijilek ari. Ha, iya kan? Ha, ini. Jadi kok maha na bawang, maha na lado, basyukur awak. Kan lai nyo agiah jo pitih pambali dek Allah. Iya kan? Ndak ado, kebutuhan tiok ari tu tabali taruihnyo, asa lai ado urang manjua. Maso Japang, nan ka dibali tu ndak ado. Walaupun pitih banyak. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak Bulando kalah, kalah Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu dilimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Di ambo ndak lo basuo tu doh, Pak. Tu curito urang gaek model tu. Bareh nyo buang ka lauik. Iya kan? Minyak nyo buang ka lauik. Jaguang nyo buang ka lauik dek Japang. Uang ada, tapi yang akan dibeli tidak ada. Iya kan? Ah, jadi sabar saja kita. Doakan pemimpin-pemimpin ini, kalau dia tersesat, kembali kepada jalan yang benar. Nabi ndak muah manyumpahi urang sasek doh, Bu. Dan indak namuah maniayo urang sasek. Kutiko beliau ka Taif, kan dilempari dengan tahi onta, dipukul dengan batu, dan gigi beliau berdarah. Datang malaikat, "Kalau begini nasibmu, Muhammad, engkau menyampaikan kebenaran, berdoalah kepada Allah, izinkan saya untuk menghancurkan orang Taif ini." Kok awak dapek tulang pungguang model itu tu, Pak, gak gisa dek gitu. Iya kan? Nabi ndak. "Jibril, ambo yo ka mintak tolong juo. Engkau aminkan doa ambo." Ah, doa Nabi kutiko tu, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tunjukilah kaumku. Mereka berbuat begini kepadaku karena belum memahami ajaranku. Nanti setelah mereka mengerti, ya Allah, Engkau gerakkan mereka akan patuh kepadaku. Ternyata doa Nabi itu makbul, kan? Sampai Islam tu ke Sawah Sianik. Kalau Nabi tu ndak nyo dangan doa dek Allah, Pak, di Arab tu se ndak bisa urang Islam sado tu. Ah, begitu. Jadi ndak boleh didoakan buruk. Ya Allah, tiupkanlah angin lembut hidayah ke dalam hati pemimpin-pemimpin, ya Allah. Tapi kok ndak talok jo angin lembut, ya Allah, datanglah angin puntiang baliuang dengan kehendak Engkau, ndak jo kehendak kami doh. Ya kan? Kehendak Engkau, ya Allah. Allahummakfina bima syi'ta. Ya kan? Kami mohon sesuai dengan kehendak Engkau. Jadi sabar itu ndak tanggung-tanggung. Jadi ndak ada batasnya. Sabar itu ndak ada batasnya. Sabar, sabar, sabar. Ibu-ibu kadang-kadang ado ndak bagaduah jo suami? Ado. Ba mangko bagaduah? Nan partamo, suku lain, sifat lain, mandeh lain, ayah lain, karakter lain. Nah, itunyo. Basilang kayu di tungku, di sinan api mangko iduik. Cubolah susun kayu di tungku tu. Kalau tanak jo pariuak jo tungku tigo, susun kayu tu, lai amuah iduik api? Basilang tu mangko api iduik. Biasa itu suami istri itu bertengkar. Sasantiang-santiang urang mangacau randang, pasti balangkang sendok ka kuali. Iya ndak? Tapi jan kuali sampai pacah, jan sendok sampai patah. Itu nan ka dijago. Kalau sadang kareh suami, agak emosinyo, ibu saba se. Kalau suami tu, kalau istri nan kareh, awak saba, Pak. Ha, iya kan? Ambo ibu dulu, Pak, kalau inyo sadang berang tu, tagang tu, Pak. Tagang tu. Nyo dindin ambo tu. Iya kan? Ambo ndak malawan doh, aniang sajo. Ah, beko sore-sore, beko datang dari lakang, nyo uruik-uruik pungguang ambo. "Da, mawan se den yo, Da. Lah talonsong se den ka Uda," cak. "Mawan den yo, Da," cak. Ah, sampai anak limo. Ha. Kalau pamberang lo, ambo lari ambo dari rumah tu, tu ndak jadi baranak limo doh. Baa ka malawan ibu tu, inyo anak mamak lo. Ha. Ini ibu bapak. Akhirnyo inyo lah pai tu baliak. Udah meninggal beliau. Iya kan? Mudah-mudahan masuk sorga. Dan semuanya apa yang terjadi di antara kami, ampia-ampia kami lah gaek ko, tiok ka lalok kami saliang bamaafkan. Iya kan? Ah, ka lalok tu, "Agiah maaf ambo yo, Da." "Iyo, agiah maaf ambo yo, Bu." Ah, itu taruih. Tiok ka lalok. Alhamdulillah, kini lah lamak nan laloknyo. Nah, jadi biasa itu. Kalau kita sama memperturutkan emosi, pisah. Kalau pisah, Pak, bapak-bapak, itu ndak istri namanya lagi, mantan. Iya kan? Ah, kadang-kadang basobok awak jo nyo keki awak. Tu ko ndak usah disabuik carai, saba se. Iya kan? Sabar. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, sudah tu sia lai nan ka jadi masuak sarugo tu? Orang-orang yang mendirikan salat. Kalau urang mangarajokan salat, banyak, Pak. Tapi dia masih korupsi. Ya kan? Masih ada yang tertangkap berzina. Masih ada kalau dia orang tani, mangabia-gabia tanah urang. Nyo aliah mintalak sawah bagai. Itu orang baru sebatas mengerjakan. Di dalam Al-Quran tidak ada kalimat mengerjakan, tapi dirikan. Kalau lah jadi pendirian, manusia itu selalu merasa dimonitor oleh Allah yang maha gaib, yang maha besar, yang tidak buta, yang tidak pekak, yang maha tinggi, yang kekuasaannya dia bisa merajai segalanya dan tidak berat baginya mengurus semua itu. ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. Jadi orang mendirikan salat, dia merasa dipandang terus oleh Allah itu. Maka dia akan terhindar dari yang keji dan yang mungkar. Makanya orang salat itu ndak الصلاة، الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ndak itu kalimatnyo, pakai inna. Iya kan? Inna tu kan pendek sajo. Duo nunnyo dulu asalnyo tu dituka dengan tasydid. Itulah bahasa Arab. إن الصلاة. Apa artinya? Sesungguhnya salat itu. Kalau dibalik, salat yang sungguh-sungguh. Salat yang sungguh-sungguh, itulah yang bisa orangnya meninggalkan yang keji dan yang mungkar. Patuik urang tu masuk sarugo. Ya kan? Dan nanti di akhirat, sebelum berputar tumit kita keluar dari kubur, yang ditanya itu salat. Apakah kamu mendirikan salat? Orang nan akan manjawab, "Mangarajoan salat banyak kami, ya Allah." Nah, tu banyak urang manjawab itu, nan mandirikan tu ah. Orang mendirikan itu, bapak-bapak, jadi pendiriannya, pasti dia terhindar dari yang keji dan yang mungkar. Ah, itulah isi sorga. Ada ndak berbunyi ayat "فويل للمصلين"? Ada mufassirin, wailul tu kecelakaan. Lah ta'ala yo kecelakaan wailul tu. Kalau urang cilako di sisi Allah, tampeknyo di ma? Di neraka. Maka disebut juga wail tu neraka, neraka wailul. Orang celaka di sisi Allah, tempatnya di neraka, bukan di sorga. Orang lalai saja dalam salat masuk neraka, apalagi orang meninggalkan salat. Apalagi orang salat main-main. Ndak berfungsi salat itu, akhlaknya tidak berubah kepada yang lebih baik. Jadi, ke depan tetaplah kita itu tidak sekedar mengerjakan salat, tapi mendirikan. Sebenarnya, bapak-bapak, ibu-ibu, yang nurani manusia itu ndak bohong. Ada sinyal dari Allah. Cubolah ka pulang beko, sandal urang samo bantuak jo awak. Tapi di urang baru. Di awak lah usang, lah teleang tapaknyo. Aco bao nan di urang tu kio. Ado raso cameh tu. Ah, raso cameh tu nan sinyal. Dari sia tu? Dari Allah, tarompa nan usang tadi, bangko tarompa urang nan bao. Ha, tu nyo. Ada sinyal. Allah ini ndak mau umatnya ini sebenarnya masuk neraka. Tapi umat itu yang ketagihan dengan neraka. Ha, kecek Allah dalam hadis kursi, "أعدت لعبادي الصالحين جنة." Aku berjanji orang-orang yang saleh masuk sorga. "إلا من أبى," kecuali siapa yang enggan. Jadi, ternyata banyak juga orang ini enggan masuk surga. Iya kan? Maka dia ndak jadi orang saleh. Jadi orang caliak nyo. Nah, azan lu. Azan lu, Pak. Azan. Ambo azan. Ya, ambo azan.